Bahasa Melayu telah menjadi satu kehebatan di mana dia telah disampai ke peringkat banyak negara. A few moments later. Sebagai bangsa yang besar, kita pastinya bangga dengan keberagaman bahasa yang kita gunakan. Termasuk bahasa Indonesia sebagai bahasa kesatuan. Namun berbeda dengan negara jiran, yang hanya mempunyai satu bahasa sebagai pedoman dalam berkomunikasi di kehidupan nyata. Seperti halnya di Malaysia. Orang Malaysia dalam berbicara, seperti menggunakan bahasa Indonesia. Namun mereka tidak pernah mengakui itu. Malahan mereka merasa bahasa Indonesia lah yang dianggap bahasa Melayu. Seperti seorang profesor keturunan India Tamil ini. Dia merasa berbicara dalam bahasa Melayu. Padahal jika diperhatikan, profesor ini sedang berbicara dalam bahasa Indonesia. Profesor ini juga termasuk salah satu yang mendukung, memartabatkan bahasa Melayu sebagai bahasa resmi ASEAN. Bahkan, bahasa Indonesia yang dianggap bahasa Melayu, mau diajarkan di negara India sebagai bahasa Melayu. Sekarang mari kita dengarkan pernyataannya. Secara tidak langsung, bahasa Melayu telah menjadi satu kehebatan di mana dia telah disampai ke peringkat banyak negara. Jadi saya yakin, dan dengan ASEAN dengan 600 juta penduduk, kalau dicampurkan dengan Indonesia, Malaysia, Singapura, Brunei, Selatan Thailand dan juga Filipina dan Cambodia dan sebagainya, kita boleh mengangkat bahasa Melayu sebagai bahasa kedua ASEAN yang sangat penting seperti mana yang ditekankan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri. Dia cakap apa? Lepas tu dia kata, abang, saya dulu bekerja di Kuala Lumpur, dia kata. Jadi kita mengumpat pasal dia pun, saya kata minta maaf lah. Dia faham. Jadi walaupun dia dah balik ke negara dia, tapi dia masih lagi ada kosakatanya, ada kefahaman bahasa. Rencana ini pun didukung oleh seorang profesor berdarah Indonesia, yang menyetujui bahasa Melayu dituturkan di India. Tanpa ada pertimbangan secara berkala, bahasa Melayu dianggap sudah meluas di belahan dunia. Tertarik juga tadi apa Prof mengatakan atau menyarankan kursi pengajar Melayu pun patut ditubuhkan atau diwujudkan di India. Ada berita baik, Prof. Kementerian, saya tidak patut mendahului kenyataan yang tinggi, tapi baru-baru ini UKM, saya ada diajak berbincang oleh pengurusi lembaga pengarah UKM yang mengatakan ada permintaan dari pihak India supaya ditubuhkan atau diwujudkan kursi pengajar Melayu di India. Itu tak silap saya di Universiti Jawaharlal Nehru begitu. Jadi mudah-mudahan harapan Prof Sajid itu akan tertunai sebagaimana di China. Sekarang 14-15 buah universiti menawarkan program ijazah bahasa Melayu selama 4 tahun atau setidaknya kursus elektif untuk pelbagai bidang termasuk kewangan. Ekonomi bukan satu-satunya yang menjadi ukuran untuk kita mengangkat bahasa Melayu atau bangsa-bangsa lain juga. Ada sudut-sudut atau sisi-sisi lain yang perlu dilihat kepentingannya bagi kita mengangkat bahasa negara kita. Selain soal ekonomi, bahkan Datuk Goh ada pandangan bagaimana pengantarbangsaan bahasa Melayu dapat juga menambah nilai ekonomi, walaupun nilai ekonomi itu tetap ada seperti kita, tetapi juga sisi-sisi lain yang perlu diberi perhatian dalam soal pengantarbangsaan. Melayu-Melayu palsu ini tidak memikirkan terlebih dahulu bagaimana bahasa Melayu yang sesungguhnya. Jelas saja, akal-akalan mereka ini menuai kontroversi bagi bangsa Indonesia. Seharusnya mereka menyadari bahwa bahasa yang mereka tuturkan itu adalah bahasa Indonesia. Namun Melayu-Melayu palsu ini hanyalah membuat resah bangsa Indonesia. Bahasa Indonesia lah yang seharusnya mereka jadikan sebagai bahasa ekonomi. Demikianlah video singkat kali ini. Semoga bermanfaat.